Namhlanje le nto uThixo ayibeke kuwe akayibekanga ngemisteyiki, uyibeke kuwe kuba ekuthembele ukuba uzawuhambisa iindaba ezilungileyo. Hallelujah. Not ngobulumko. Jesus. Not ngobulumko. Bazalwana, izwi likaThixo lifuna nje umntu ozithobayo kuJehova, uzondlale kuye, uzithobe. Nxa uqala uzithoba kuye, umnikeza itshansi yokuba uThixo enze intando yakhe ngempilo yakho. Mamela, nxa uzithoba kuye uJehova, uyakwazi uba apho ufuneka uvule umlomo khona ungavulwa nguwe, kodwa uJehova akuvule umlomo uthethe. Ena ukhathazeki uba uyothetha uthini, ngoba awuzithetheli wena ngokwakho, kodwa uthethiswa nguye. Ethi xa uthethiswa nguye uzokwazi ukuba uncede impilo edinga ukuncedwa, ngoba ayinguwe othethayo kodwa nguye. Ungalumkanga, ungalumkanga. Sufuna uba uqale ulumke, ucinga uba nxa ulumkile uzakwazi ukwenza into ezikaThixo. UThixo ufuna abantu abangalumkanga, yena abenze. Funda futhi. Kuba ilizwi lomnqamlezo libubudenge obunene kwabatshabalalayo, kodwa ke kwabasindiswayo thina aba lingamandla kaThixo. Izwi likaThixo, kukhona abantu babona bubudenge, babukeleyo xa sikhonza uJehova, babona uba owu baze bamosha ngexesha labo. Haleluya. Ndinotata phaa emsebenzini, ubhuti Makude uyamazi, uyathanda ukuthi hayi wena ubuhle bakho nje bu-useless nje ubuhle bakho, ngoba uvimbana ngabo. Mamela ke, ubuhle buThixo asinikeza bona, usinikeza bona uba bukwazi uba buphathe iindaba ezintle ezilungileyo. Uyabona umhle olwahlobo umhle ngalo, uJehova ukwenzele ukuba uzokwazi uba uphathe iindaba ezilungileyo. Hallelujah. Kube khona abasondelayo, yazi uba bakhona abasondelayo, not kuba baze kwelizwi, kodwa beze kuwe wena, bafike uphethe izwi, ubanikeza abaphetheyo. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Amen. Ewe sisi, sinabo abantu abangenayo apha, babona iintombi ezintle ezithi ubethu noYesu, xa befika pha ngaphakathi bangafumani wena, kodwa ubanikeze into ephetheyo. Hallelujah. Kubalulekile uba ibe khona into esasandleni sakho, uphethe ntoni. Yazi uba uThixo usebenza ngomntu owiki. Uyabona ngoku uzibona uba andizukwazi uba ndenza nto, bazana mntu ozibonayo uba uwiki, uThixo uyamsebenzisa. Mamela, isizathu sokuba amsebenzise kukuba akathembi yena, kodwa uthemba uThixo. Ireason yokuba uThixo amsebenzise umntu owiki kuba umntu owiki akazithembanga yena, kodwa uthembe uThixo. But if wena uzithembile, uyayazi ukuba le nto ndingayenza, uyenza ngamandla akho. But xa usazi uba uwiki, uya usiza apha ngaphambili uthi, oh Thixo ndincede, ngoba uyazi kanti uba mna ndinayo amandla okwenza le nto. Then uThixo athathe indawo. Bazana umntu omdingayo uJehova ngumntu ozazi uba uwiki, uyamdinga uThixo. Gqibezela futhi. Kuba kubhaliwe kwathiwa, ndiyakutshabalalisa ubulumko bezilumko, ingqondo yeengqondi ndiyitshitshise. Siphi na ke isilumko? Uphi na ke umbhali? Uphi na ke umphiki weli phakade? UThixo akabenzanga baba bubudenge na ubulumko beli hlabathi? UThixo akabenzanga na ukuba bube bubudenge ubulumko bolu hlabathi? So ungayike uyicinge into yokuba umntu owaziwayo ehlakaniphile phaya ehlabathini angeza endlini kaThixo, afike azohlakanipha endlini kaThixo. Akwazeki ukuba uhlakaniphe phaa phandle, uThixo uhlakaniphe phaa phandle, uThixo akuthathe uphinde uzohlakanipha apha phantsi. UThixo uthatha izidenge phandle afike azenze abantu. UThixo uthatha abantu bewiki phaa phandle, afike athi wena uthi uwiki, xa uthi uwiki ustrongo ke. Hallelujah, Jesus. Bazalwane, bakhona abantu abashumayela ivangeli bazazi uba bona zinto zikabani. Hallelujah. Bangabi nandaba nale miphefumlo ekhoyo, ngoba kaloku uyazazi ukuba ingagcwala ngomzuzu le tempile, ngoba uyazazi yena. But uJehova. Ufuna nje abantu abawiki nje, aba-useless, abacinga uba bona ba-useless nje. UJehova amthathe laa mntu amenze umntu. That's why iBhayibhile ithi nxa sizithoba uyasiphakamisa. Ngumsebenzi wakhe ukuba thina masibe phantsi sizithobe, then uJehova yena asiphakamise. Hallelujah. Thobeke nje wena, uthobeke nje, uthobeke nje, uthobeke. Yebeza nathi khona into ekadinga umntu othobekileyo, kodwa uyabona lena ayifuni umntu othethayo, ifuna nje umntu othobekileyo. Uthobeke. Ndiye ndithi mna ndithobeka noba sendibona uba ndenza isidenge, ndithobeke. Jesus. Ube siso ke sisidenge esiya ezulwini ngenye imini. Uyabona le nto masijonge uba sifuna ukuba ngoobani kulo mhlaba, ayizosinceda nganto. But make silwele ukuba ubudenge bethu siyaphi nabo. Akuzusinceda uba sibe ngabahlakaniphileyo kweli sibe sizawuluza izulu. Hallelujah. Jesus. Khawube sisidenge nje sithi ndiye ezulwini ngenye imini. Hallelujah. Ube sisidenge nje esithi ngenye imini siye ezulwini. Le assurance yona, make sure. Uyabona ungangabi nazo ezinye izinto, but sulahlekelwe into yokuba uyaphi apho uya khona. Ngoba uba ungalahlekelwa ukuba uyaphi apho uya khona, uzawulahlekelwa nayo indlela funeka uyithathile. Ekubeni ke kuthe ebulumkweni bukaThixo ihlabathi.